Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга ойон тахсар күннээх, оҕойолоон киирэр ыйдаах, уолар бүтэр уулаах, охтор баранар мастаах, Орто дойду олохсуйбута бу орто дойду томтойор түүнүгэр, дьөгдьүйэр саалыгар үөскээн-тэрээн олорбуттар томороон сайын хоҥкууда хотун оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сандааран көстөр сырдаҕалаах сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр туналҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэркэй имнээх кыыс оҕо кыраһыабай эбит. Бу кыыстара албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Аны истэн Суордайы хара бухатыыр, аллараа дойду адьырҕата түгэх дойду түөкүнэ абааһы уолун ааттааҕа туспа холорук буолан тоҕо ытыллан кэлэн томороон тойон хоҥкууда хотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһа баттаан адаарыс Сандаара Куола аллараа дойдуга айаннаан иһэр. Кэмниэ кэнэҕэс хоммуо хойут томороон тойон хоҥкууда хотун уолуйбуттара ааһан сорукка сылдьар сорук боллур уолу ыҥыран ылан сорудах биэрдилэр томороон тойон «Дьэ, боо, көр бу, сорук боллур уол иһит эрэ нохоо күүстээх, уохтаах, күн күндүлүү бухатыыр иннигэр сиһин өтө оҕус, баар-суох кыыспытын Сандаара Куону абааһы уолуттан быыһаан таһаардын» Сорук боллур уол аны иһиттэ да арҕаа халлаан улаҕатын иһигэр сылбата сүүрдэ Күүстээх-уохтаах күн күндүлүү бухатыырынньыгар чорос гына тура түстэ, тыын баҕаһынан тыынан томороон тойон хоҥкууда хотун сорудахтарын эттэ. Аны истээт да, күөнү көҕөччөр аттаах, күүстээх-уохтаах күн күндү бухатыырынньыгар аллараа дойду астарын айаннатан тиийэн Суордайа хара бухатыыр иннигэр хорус гына тура түстэ, охсуһуу улахана олохтонно, айдаан ааттааҕа атахтанна, ириэнэх сири ибили кэстилэр, тоҥ буору тобулу үктээтилэр. Ол курдук уон хонук устата охсуспуттарын түмүгэр абааһы уолу Алын күүһэ алларыйда, үөһэ күүһэ өһүлүннэ, өстөөҕүн аһаран, өрөгөйү үрдээн, саастааҕын самнаран, саргы дьыалата салаллан, суордайа хара бухатыыр тиһиликтээх хаанын тэлэйэ тэбэн киирэн, сандаара куобарах санайда.